פיין, אונז גיימיר אנהייבן יעצט, so מ'גייט נישט אנהייבן, מ'גייט ענדיגן. so מ'האט גערעדט מלכיות זכרונות שופרות, און יעצט וויל איך אביסל צוזאמברענגען אלעס. מ'האט געזאגט אז ערשט גייט מען אלעס ארויסווארפן אויף די floor, און נאכדעם גייט מען אלעס אריינלייגן neat אין די, יעדער איינער אין זיין shelf ווי ער באלאנגט, אזוי זאל מען, יעצט פארשטייט זיך, די shortcut איז נאר צו הערן די שיעור און נישט די אנדערע, אבער יא מ'זאל נישט טון די shortcut, ס'איז נישט א גוטע עצה, ווייל ס'ארבעט נישט. meaning ס'קען אבער ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'פארלירט די גאנצע טעם. יא די גאנצע fun איז בעצם צו challenge ן זיך אליינס און צו פרעגן שאלות, אייביג יעדע מאל זאגסטו א מענטש א תירוץ, יא? so כ'קען דיך אייביג זאגן די תירוץ פאר, וואס איז די point פון פרעגן א קשיא פאר א תירוץ? די point איז אייביג צו ברענגען א מענטש צו א uncomfortable מצב, ווי ס'דא עפעס וואס ער האט געמיינט ער האט פארשטאנען, און יעצט דארפסטו challenge ן וואס דו האסט געוואוסט, יא? זאגן גלייך די תירוץ איז נישט קיין קונץ, קונץ איז בעצם אדורך צו ארבעטן די זאך אליין, אזוי בעצם האט מען סאך א, האסטו סאך א בעסערע connection מיט די idea אויך. so, יעצט האט מען עס אלס ארויסגעווארפן אויף די floor פון מלכיות זכרונות שופרות, יעצט איז אויפ clean ען, איך בכלל, איך בין סאך בעסער אין מאכן א messy אויפ clean ען אין לעבן, so, מסתם גייט די mess זיין בעסער ווי די אויפגע clean טע דאס, אבער, we can only do what we can do. איז. מען הייבט אן בעצם מיט די שאלה פון די identity פון ראש השנה, וואס איז דער טאג ראש השנה, און יעדער איינער ווייסט און פילט אז ראש השנה טראגט אין זיך זייער אנדערע מינע feelings, feelings פון מורא'דיגע רוממות, יא, מ'איז ממליך המלך, מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וואס איז די focal point פון דעם איז די אייבערשטער, די אייבערשטער'ס מלוכה אויף די וועלט, אויף זיך אליין, און אין די עלעמענט בעצם איז עס, יא, עס איז בכלל נישט קיין, intense איז עס, יא, אבער עס איז נישט, ס'האט נישט די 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 seriousness אפילו פון, מ'רעדט נישט דא וועגן דיך בכלל, דו ביסט נישט די נושא, און נאכדעם איז דא די דין, ספרי חיים ספרי מתים פתוחים לפניו, וואס דאס איז זייער זייער א serious זאך pertaining צו זייערע למעשה'דיגע ס'שפילט אויס זייער א זייער א serious אופן, און ווי אזוי קען מען האבן די אלע feelings צוזאמען? און אונז האבן געזען אז דאס איז נישט נאר אין די יום פון ראש השנה, נאר אויך אין די תרועה אליין, די תקיעות אליין קענען האבן זייער זייער אנדערע מינע משמעות'ן, אזוי ווי מען זעט אין רב סעדי', אזוי ווי מען זעט בעצם אין די פסוקים אין פרשת בהעלותך אליין, אז ס'דא א תקיעה, א תקיעה וואס איז ביום שמחתכם ובמועדיכם בראשי חדשיכם ותקעתם בחצוצרות, און נאכדעם איז דא ווען ווען ס'איז דא א מלחמה בצר הצורר אתכם, איז דעמאלטס איז דא תרועות, און ביידע פון זיי זענען by the way connected מיט די קאנצעפט פון זיכרון, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ובא לכם לזיכרון, איז ביידע פון די זאכן זענען connected מיט, meaning די תקיעה מיט די תרועה, וואס ביידע זענען זייער זייער אנדערע ideas, זייער זייער אנדערע feelings, וואס מען טוט אויף אנדערע מצבים, און די תורה איז זייער vague אין ראש השנה, וואס איז די function פון די תרועה אויף ראש השנה? so די עצם confusion וואס מען האט וועגן די identity פון ראש השנה איז אויב מען וויל איז מורא'דיג שטארק ארויסגעברענגט אין די confusion וואס אונז האבן וועגן די תרועה אליין. יעצט ווען ס'וואלט נאר געווען א תרועה איז לכאורה וואלטן אונז עס associated מיט איז עפעס זייער שרעקעדיג, אבער היות חזל זאגן אונז אז יעדע מאל ס'דא א תרועה איז דא א תקיעה לפניה ולאחריה, איז בעצם זעמיר אונז שוין confused אליין אין ראש אין די תקיעות אין די כוונת התקיעות איז וואס ווי נעמט דאס אונז לצורך דעם גופא? האבן חזל אוועקגעשטעלט אז די ברכות פון מלכיות זכרונות שופרות, און מען דארף עס אביסל בעסער ארויסברענגען, און דאס איז אז א תקיעה בעצם איז meaningless. א תקיעה איז meaningless, ווייל ס'מיינט גארנישט. א תקיעה, א תרועה יהיה מה שיהיה, איז נישט האט נישט בעצם meaning. עס האט די meaning וואס דו לייגסט ארויף אויף דעם. ס'איז א כלי, ס'איז א vessel. ס'איז א tool צו convey ען אן idea. יעצט וועלכע idea דו גייסט ארויפלייגן אויף דעם, דעמאלטס גייט דאס ארויסברענגען. אויב דו ביסט אין, איז so context, אזוי ווי די פרעזידענט פון הארווארד זאגט, אז אלעס איז context, right? so context איז די גאנצע נקודה פון א תרועה ווענדט זיך אין די context. די context איז אין א מלחמה, איז דעמאלטס, by the way, אפילו אין א מלחמה קען עס האבן צוויי אנדערע context. ווייל ס'קען זיין דער וואס שטייט אויף די, נעבעך די watch towers דארט, יא, אין שדרות, איז דא איין תרועה וואס דער מענטש, די תצפניות, יא, איז דא איין תרועה וואס זיי זאגן, און דאס איז, ס'קומט א שונא, און נאכדעם איז דא א וואך שפעטער, whatever, שפעטער, א יאר שפעטער, ווען ס'גייט beepers אין לבנון, דעמאלטס איז דא א גאנץ אנדערע תרועה, דאס איז א תרועת מלחמה פון א נצחון, און ס'איז גוט, און ס'איז געשמאק, און ס'איז מורא'דיג, ס'איז א גאנץ, איז אינעם מלחמה אליין איז דא צוויי תרועות, איז דא א תרועה לפניה און איז דא א תרועה לאחריה. so, so, די שאלה דא איז, איז וועגן דעם. וועגן א תרועה בעצם איז meaningless on itself, ס'איז א שריי, יא א תקיעה, א תרועה, יהיה מה שיהיה, איז meaningless, ס'טראגט א message, וועלכע message ווילסטו זאגן ראש השנה? איז חזל identify ען מלכיות זכרונות שופרות אז ראש השנה, אונז האבן געזאגט אז ראש השנה איז א confusing day, און און די און די אונז קען מען נישט בעצם, א מענטש קען נישט בעצם פילן צוויי זאכן די זעלבע צייט, און ער זאל נישט, און ער קען נישט, ס'איז א שאד די צייט, מען קען נישט, מען קען נישט האבן די צוויי feelings אין די זעלבע צייט, איז וועגן דעם חזל האבן isolated די נקודת המלכיות זכרונות שופרות, און אין מלכיות זכרונות שופרות איז דא א ברכה, איז דא פסוקים, און די פסוקים געבן אונז די direction פונקטליך ווי אזוי אונז גיימיר צוקומען צו די point וואס אונז ווילן מיר ארויסברענגן, און נאכדעם די שופר פון מלכיות גייט זאגן מלכיות, די שופר פון זכרונות גייט זאגן זכרונות, און אזוי אויך שופרות, דאס איז בעצם דריי אנדערע שופרות, דריי אנדערע נקודות וואס אונז וויל מיר ארויסברענגען, און ווען און ווען מ'זאגט מלכיות זאל מען נישט טראכטן פון די אנדערע נקודות, ווען ווען דו זאגסט מלכיות טראכט נישט פון יענץ ווייל דו מישט, so מ'דארף זיין מסודר וואס אונז וויל מיר דא זאגן, און ווען מ'זאגט מלכיות זאגט מען מלכות, און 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 זאגט מען מלכיות דורך די שופר. so דאס איז איז לאמיר יעצט פשוט ארום גיין step by step וואס איז מלכיות זכרונות און שופרות. so מלכיות האבן אונז געשמועסט אז מלכיות איז אויף א outward די momentum פון מלכיות הייבט זיך אן אין א זייער זייער א personal פלאץ, און דאס איז שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, און יעדע מענטש איז אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, אזוי ווי מ'האט געזען אין די ספרי, די ספרי זאגט אז פאר אלעס דארף מען אנהייבן מיט מלכיות, ווייל מלכיות איז די starting point, אזוי ווי חזל זאגן ממש אזוי ווי אין די משנה אין ברכות, אז אז אין די משנה אין ברכות אז ערשט דארף מען מקבל זיין עול מלכות שמים נאכדעם עול מצוות, איז די זעלבע זאך בעצם אין זייער א ענדליכע וועג איז מען דארף אנהייבן מיט מלכיות, ווייל איינמאל מען האט שוין ווייל פאר מען גייט בעטן זכרונות און פאר מען גייט בעטן whatever ס'איז דא צו בעטן, ווייל ס'איז דא אסאך צו בעטן ראש השנה ס'נישט קיין joke, און ספרי חיים און ספרי מתים פתוחים לפניו, און אזוי ווי דער רמבן זאגט אין זיין דרשה באריכות אז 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 חיים און מתים מיינט נישט נאר לעבן און שטארבן, חיים איז די שם כללי פאר יעדע זאך וואס האט צו טון מיט לעבן, דאס איז פרנסה, דאס איז געזונט, דאס איז נחת פון די קינדער, דאס איז שידוכים, whatever ס'איז יעדער איינער וואס ער דארף, דאס איז included אין די ספרי חיים, און ספרי מתים איז יעדע זאך וואס טויג נישט, אלע מחלות, אלע שוועריקייטן, אלע ביזנעסער וואס גייען flop ן, עניות, כל מיני אזעלכע, דאס איז אלץ included אין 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 ספרי מתים. so ווען ווען ספרי חיים און ספרי מתים פתוחים לפניו איז נישט קיין זאך וואס מען neglect, פארקערט ס'איז זייער א central part פון ראש השנה. יעצט דאס איז נישט מלכיות, אבער פארדעם אונז זעמיר זייער conscious אז so ס'איז דא בעצם לכאורה א א א א געוויסע momentum פון מלכיות זכרונות שופרות, מען הייבט אן ביי מלכיות און מען ענדיגט ביי שופרות. so אונז לאמיר יעצט בעצם אדורכגיין די די מהלך. די ערשטע זאך זאגן חזל פאר דו בעטסט אזוי ווי די גמרא, אונז האבן געזען, אזוי ווי די גמרא זאגט דארט הביאו לפני מים און בסוכה בחג, ווייל בחג נידונין על המים, און תבואה בפסח ווייל פסח איז נידונין אויף תבואה, און די idea דערפון איז אז איך געב די אייבערשטער מיין תבואה, איך surrender צו די אייבערשטער מיין תבואה פאר איך בעט וואס איך וויל בעטן, און די זעלבע וועג פאר אונז גיימער בעטן ביי ביי זכרונות בעצם, וואס זכרונות איז די דין, אזוי מיר זעהן אין א מינוט, פאר מען גייט בעטן וואס מען וויל בעטן, מי יחיה מי ימות מי בקיצו מי לא בקיצו, פארדעם זאגט מען אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, און די נקודה איז שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, מלכות שלימה אזוי ווי דער רב זאגט, I paraphrase די גמרא אין ברכות, אז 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 שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד איז מלכות שלימה, דאס איז שפיץ מלכות, ס'הייבט זיך אן ביי דיך אין הארץ, איך געב אוועק ה' אחד מיינט אז בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, אלע זאכן וואס איך גיי בעטן אין זכרונות, יעדע זאך וואס איך וויל האבן די יאר, יעדע זאך וואס איז קלאר אין די ספר החיים, געב איך אויף, איך בין מוותר אויף דעם, אויב ווען ס'קומט צו ווען ס'קומט צו שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. און אלעס וואס איך גיי בעטן איז subject צו מלכיות, אלעס וואס איך וויל האבן איז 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 based אויף דעם אז כדי שתמליכוני עליכם, ממילא מ'הייבט אן ראש השנה זיך אוועקגעבן אלעס פאר די אייבערשטער, אלעס וואס דו ווילסט נעם, און איך געב דיך אלעס, און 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 ס'איז נישט נאר אוועקגעבן זאכן וואס אונז האבן נישט, ס'איז אוועקגעבן די זאכן וואס אונז האבן יא, פשט איז אז ס'דארף זיין אין מלכיות א עכטע נקודה פון כדי שתמליכוני עליכם, דאס מיינט אז דו געסט דיך באמת אוועק צו די אייבערשטער, און דו ביסט ממליך די אייבערשטער אויף זיך, און און דאס איז declare ן דיין loyalty צו די אייבערשטער, declare ן דיין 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 זהירות אין תורה און מצוות צו די אייבערשטער, whatever ס'איז, בעצם דו דו ברענגסט אריין, אזוי ווי קאצקער רבי האט געזאגט, יא, ווי ווי גייט די אייבערשטער דארט ווי מ'לאזט אים אריין, איז אריינלאזן די אייבערשטער אין זיך, דארט הייבט זיך אן מלכיות, אבער מלכיות ענדיגט זיך נישט דארט, מלכיות גייט פון דארט צו א. ערשטנס איז מען מעורר געווען אז מלכיות האט אין זיך אויך א spite, די שופר, יא וועגן אלע ראשונים ווען זיי ברענגען די פסוקים ווי אזוי מען זעט אז מען איז ממליך א מלך דורך א שופר, זענען די פסוקים פון אדער שלמה אדער אדער שאול המלך איז א שווערע פסוק ווייל ס'שטייט נישט דארט שופר, אבער דארט איז דא א idea פון א מעמד פון חידוש המלוכה וואס דאס איז אויך פאסט מיט וואס מען האט געזאגט אז. מ'האט מחדש געווען די מלוכה מיט ביי שאול, אבער צו ס'איז שלמה, צו ס'איז יואש, צו ס'איז יהוא, צו ס'איז אבשלום, יהיה מה שיהיה, אין א ceremony ווען מ'איז ממליך א מלך, בדרך כלל איז עס ווען ס'איז דא א, נישט בדרך כלל, כ'ווייס נישט איז דא אפילו א יוצא מן הכלל פון דעם, איז עס ווען ס'איז דא א struggle, ווען ס'איז דא א קאנפליקט, און אויב ס'איז דא א קאנפליקט, און בעצם ווען א איד איז ממליך די אייבערשטער אויף די וועלט, בעצם ס'איז נישט אזוי ווייט אויף די וועלט, again, ס'הייבט זיך אן ביים ממליך זיין די אייבערשטער אויף זיך, און נאכדעם איז עס פארשטיין אז די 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 תכלית הבריאה איז אז נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, אז די אייבערשטער וויל אין מלך בלא עם, אז ס'איז דא אז אויב די וועלט, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט אז מענטשן זאלן אים דינען אין די וועלט, און דורכדעם וואס איך אלס אן individual, און איך אלס מיין משפחה, און איך אלס מיין community, יעדער level פאר זיך, איך געהער און איך שריי אויס אז איך באלאנג פאר די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, איך אנערקען אז די וועלט זה היום תחילת מעשיך זכרון ליום ראשון, אז די וועלט איז היינט באשאפען געווארן, ס'איז נישט קיין וועלט פון כאאס, ס'איז א וועלט פון order, ס'איז א וועלט ווי ס'איז דא א רצון השם, ס'איז דא א וועלט ווי ס'איז דא השגחה, ס'איז דא א וועלט ווי ס'איז דא א דין, וואס דאס איז די דין וואס מ'שטייט היינט לפני המלך, איז דאס איז ממליך זיין, און דעמאלס איז די idea פון מלכות גופא איז מורא'דיג connected מיט דין, right? דאס אז ס'איז נישט קיין coincidence אז ס'איז פונקט יום הדין די טאג וואס איז מען ממליך די אייבערשטער, ווייל אויב היינט איז נאך א יאר און יעדע יאר איז דא נאך א בריאה בעצם וואס מ'גייט decide ן, איז די מלכות איז זיך מתבטא אין די דין גופא, right? ווייל וואס געשעט איז אז יעדע יאר איז דא ספר חיים און ספר מתים פתוחים לפניו, וואס מיינט מ'פלאנט א יאר אויף אמאל, און וואס מענטשן, וויפיל געלט, אלע זאכן, געזונט און נחת, whatever ס'איז, די אלע זאכן איז יעדע מענטש אלס אן individual און יעדע society אלס א collective איז decided אויף ראש השנה. דאס איז בעצם מורא'דיג connected מיט דעם אז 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 ס'איז דא א טאג פון מלכות, ווייל דאס איז דארט זעהט זיך די מלוכה, right? די קעניג איז דער וואס מאכט אלע decisions, און ס'קען גיין די אנדערע וועג אויך, אזוי ווי ביי פרעה, מ'זעהט אז יום הולדת פרעה איז איז א טאג פון מלכות, איז א טאג פון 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 דין, יא מ'זעהט אז דעמאלטס האט ער ארויסגענומען יוסף, און דעמאלטס האט ער גע punish ט, נישט ארויסגענומען יוסף, ער וואלט ווען געקענט. שר המשקים שר האופים. לכאורה וואס איז שייכות? וועגן זיין birthday? וועגן דעם וואס? און פארקערט, דאס האט יוסף געבעטן דעמאלטס. און by the way, א key word דארט איז לא זכר שר המשקים וישכחהו, יא? דאס איז ווייטער connected צו די idea פון זכרונות און דין. אבער אבער אונז אונז glitch ן שוין אריין צו צו זכרונות. אבער די אמת איז אונז glitch ן אריין ווייל די זאכן זענען זייער interconnected. דאס אז ראש השנה איז א יום הדין איז connected מיט די fact אז דאס איז די טאג וואס מ'איז ממליך די אייבערשטער, עס גייט ביידע וועגן. מצד אחד איז ניכר זיין מלכות ווייל ס'איז א יום הדין, meaning אויב דו ביסט דער וואס מאכט אלע decisions איז מיט דעם איז ניכר די מלכות, מצד שני וועגן יעצט הייבט זיך אן א נייע יאר און און די אייבערשטער'ס מלכות איז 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 נתעלה נאכאמאל, יא אולי פשט איז אז די אייבערשטער כאילו מען הייבט אן א נייע יאר, עס איז דא מענטשן וואס זענען ממליך די אייבערשטער, אויב עס איז נישט דא מענטשן וואס זענען ממליך די אייבערשטער, בעצם איז איז דא א געוויסע חסרון אין די מלכות, אבער מיט דעם אז עס איז דא אידן וואס שרייען אויס שמע ישראל, עס איז דא אידן וואס זאגן מלוך על כל העולם כולו בכבודך, בעצם איז איז מען ממליך די אייבערשטער נאכאמאל אויף דער וועלט, און אין דעם איז אויב מען איז ממליך יום הולדת כאילו, יעצט די יום הולדת פון די וועלט, און נישט די יום הולדת פון אייבערשטער, פארשטייט זיך דאס איז די יום הולדת פון די וועלט, אבער מען דארף דאך האבן ביידע זייטן פאר די שמועס, מען דארף, איז אמאל איז דא די יום הולדת פון די מלך, און אמאל איז דא די יום הולדת פון די עם, so היינט איז בעצם די יום הולדת פון די עם, איז און די עם איז מכיר היינט אין די מלך, און דעמאלטס איז וועגן דעם איז דא לכאורה א דין. anyway, אבער לאמיר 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 צוריק גיין. ראש השנה איז דא די דריי די אין אין מלכות, לאמיר פשוט רעדן אין מלכות. אין מלכות איז דא נקודה די די נקודה פון ערשט ממליך זיין די אייבערשטער אויף זיך אליינס, ווייל דאס איז עפעס וואס איז בידך, דאס קענסטו טון. און דו מוזט אנהייבן פון יענע point. און דו מוזט אנהייבן פון focus ן אויף זיך. און וואס דו און נאכדעם איז דא די נקודה וואס דו הייבסט אן ארויסקוקן אינדערויסן, און אז ס'איז דא א struggle וועגן די identity פון די וועלט, און דו נעמסט א זייט, און דאס איז נאך א נקודה אין מלכות. און די דריטע נקודה פון מלכות איז צו פארשטיין אז דו ווילסט נישט ס'זאל זיך ענדיגן מיט דיך, און פארקערט, די vision איז אז על כן נקווה לך, אז עס זאל נישט זיין קיין רשעים אויף די וועלט בכלל, דו זאלסט נישט זיין unique, דו זאלסט נישט זיין special, פארקערט, אז די אייבערשטער'ס agenda און די אייבערשטער און די ידיעת השם פון די גאנצע וועלט זאל זיך פירן basically אין די רצון פון די אייבערשטן, דאס איז עפעס וואס אונז that we look forward to. יא, ס'איז דא איינער וואס איז א גוטע דוגמא, איך האב יעצט געטראכט. ס'איז געווען נישט לאנג צוריק אין איראן, איז דאך דא דער קעניג דא, דער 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 שאה, יא דער היינטיגער שאה, איצט נעבעך, יא, ס'איז א בראך די גאנצע מעשה. ער איז גארנישט קיין מלך, איז א שטיקל joke. אבער וואס איז געווען ווען ס'איז געווען די די twelve day war ווי זיי רופן, יא, וואס איז געווען דעמאלטס? ס'איז געווען א. I'm sorry אויב ס' trigger ט איינעם politically אדער whatever, איך מיין ס'איז דא א געוויסע נקודה דא וואס מ'קען טראכטן. מענטשן, פארוואס האבן אזויפיל מענטשן פון אונז at least גע root פאר אים? ווייל מ'פארשטייט אז ס'איז דא צוויי מיני leaderships. ס'דא א leadership וואס וועט ברענגן גוטס פאר די גאנצע פלאץ דארט, און פאר די וועלט, whatever ס'איז, ס'וועט ברענגן גוטס, ס'וועט ברענגן, ס'וועט אוועקנעמען די corruption, ס'וועט אוועקנעמען די רשעות, די אכזריות, די threat פאר די גאנצע וועלט, whatever. און נאכדעם איז דא, ס'איז דא צוויי regimes. יא, מיט דעם אז ס'איז דא איינער וואס זאגט okay, איך האב 30 מענטשן וואס זענען מכיר אין מיין right צו זיין די שאה פון איראן, יא? איז וואס די 30 מענטשן האבן געזאגט, איז איך רעד פון מענטשן וואס וואוינען אין איראן, אדער אפשר אפילו 10 מיליאן מענטשן, איך ווייס נישט וויפיל ס'איז, נישט נוגע, אבער די idea וואס די מענטשן זאגן איז, אז ווען נאך מענטשן וואלטן מכיר געווען אז ער איז, אז ער איז די באלעבאס, וואלט די פלאץ אויסגעזען אנדערש, די experience of life וואס אונז וואלט מיר געהאט פון דעם אז מ'איז מכיר אז ער איז באלעבאס, איז א גאנץ אנדערע מדינה, ס'איז א גאנץ אנדערע פלאץ, ס'איז א גאנץ אנדערע lifestyle, ס'איז נישט ווער ס'זיצט אויפן בענקל, ס'איז אז ווען אז אונז וויל מיר, אונז וואס אונז וויל מיר לעבן א וועלט פון freedom and liberty and the right to the pursuit of happiness whatever ס'איז, אונז וויל מיר אז ער זאל זיצן דארט ווייל ווען ווייל ער זיין הנהגה איז עפעס אנדערש אינגאנצן. ווען אונז לעבן אין א וועלט וואס איז וואס איז נישט דא קיין התגלות השכינה און ס'איז א שווע און ס'איז א וועלט פון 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 הסתר, right? איז ווען אונז זאגן מלוך על כל העולם כולו בכבודך מיינט אונז וויל מיר נישט זיין די קליינע פאר rebels אין די corner וואס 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 אונז struggle ען פשוט אנצוהאלטן מיט ביידע הענט, אונז וויל מיר אז דאס זאל זיין מלוך על כל העולם כולו בכבודך וידע כל פעול כי אתה פעלתו, די אונז וואס אונז ארבעטן אזוי אונז struggle ען אזוי פיל דאס זאל זיין די status quo, דאס זאל זיין נישט די status quo, דאס זאל זיין די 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 עצם experience of life וואס יעדער איינער take for granted, די default. יא, so דאס איז בעצם וואס אונז בעטן, so דאס איז די די תנועה פון מלכיות, ס'הייבט זיך אן פון א זייער זייער א personal פלאץ, און ס'גייט ארויס ביז ס'קומט אן צו א פלאץ ווי אונז זעמיר מורא'דיג מורא'דיג global, און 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 דאס איז די חילוק, די transition פון עלינו צו על כן נקווה לך, עיין שם. דאס איז מלכיות, און וועגן דעם ווען מ'בלאזט, יא, אמרו לפני מלכיות, ובמה בשופר. so מלכיות, so די שופר איז א tool יא ווייל דאס איז די שופר, די שופר איז נישט מער פון דעם, די שופר קען נישט זיין מער פון דעם, ער רעדט, קיינער, ער זאגט נישט קיין ווערטער, ער רעדט אן ווערטער, איז די שופר איז א tool צו convey ען די idea פון מלכיות, און ווען מען בלאזט די שופר פון מלכיות איז אזוי ווי מען בלאזט די שופר פון שלמה און פון יהוא און פון whatever עס איז, און דאס איז יחי המלך שלמה, right? וואס מען זאגט איז אז בחצוצרות וקול שופר הריעו לפני מלך השם, ס'איז א ס'איז א שופר פון פון רוממות, פון און פארקערט אונז קומען א position אז אפילו די אייבערשטער דארף מיך נישט האבן, אבער איך שריי אויס השם הוא אלוקים, און אונז זעמיר מורא'דיג proud, אונז זעמיר מורא'דיג פרייליך, ס'דארף קומען מיט א מורא'דיגע שמחה, כמעט וואס מ'וויל זאגן הלל אין אזא אין אזא אין אזא situation. אז? אז אז exactly, beautiful. פיין. דאס איז דאס איז מלכיות. פון דארט גייען מיר צו זכרונות. יעצט זכרונות האבן אונז געזען אז ס'איז דא בעצם צוויי זייער אנדערע וועגן פון אנקוקן זכרונות. קען זיין ס'איז דא א געוויסע process. so נאכדעם וואס מ'האט געזאגט אמרו לפני מלכיות, מ'האט מקבל געווען דעם די אייבערשטער אויף זיך, יעצט גייט מען ארויף א level. און יעצט face ט מען די דין. סוף כל סוף ספר חיים ספר מתים פתוחים לפניו. דאס איז זייער א serious business. ס'איז נישט קיין joke. יעצט, יום הזיכרון equals יום הדין. אזוי זאגט דער רמבן, און ער ברענגט כמה ראיות דערצו, איז די ווען אונז שטייען און אונז בעטן זכרונות, לכאורה וואס אונז וויל מיר דא אויפטון איז, זכרנו בזכרון טוב לפניך, געדענק אז עס זאל זיין א גוטע דין. עס קען זיין א גוטע דין, עס קען זיין א שלעכטע דין. איז דער איד בעט, איז בעצם וואס מען טוט איז, אז ווען מען בלאזט מיט די שופר איז מען איז מעורר די ברית וואס די אייבערשטער האט מיט די אבות, קען זיין מען איז מעורר עקידת יצחק, און מען איז מעורר געוויסע נקודות וואס אונז וואס אונז שרייען דורך די שופר, מיט די שופר פון זכרונות איז directed צו די אייבערשטער, מען שרייט, מען דאווענט, געב אונז לעבן, געב אונז א גוטע יאר, אלע גוטע זאכן וואס א איד בעט, דאס בעט מען מיט די שופר פון זכרונות, זכרנו בזכרון טוב לפניך, און ווען די איד בלאזט די שופר, די שופר, די קול פון די שופר פון זכרונות, די במה, יא, אמרו זכרונות, כדי שיעלה זכרונכם לפני לטובה, די שופר פון זכרונות איז directed צו די אייבערשטער, מען שרייט הויך ביז מען זאל קענען הערן ביז די הימל, יא, אז די אייבערשטער זאל הערן ונזכרתם לפני ה' אלקיכם, אז באשעפער אונז האמיר א פראבלעם, אזוי ווי על הצר הצורר אתכם אונז האמיר א פראבלעם, דא אונז האמיר א פראבלעם, ס'דא ספרי חיים און ספרי מתים פתוחים לפניו, אבער אונז וויל מיר, אונז ממילא מען שרייט דורך די שופר צו די אייבערשטער אז די אייבערשטער זאל אונז הערן, און די און די און די שופר איז א tool פאר די תפילה, שומע כל תרועת עמו ישראל ברחמים, איז איז די אייבערשטער הערט אונזער שופר ווייל אונזער שופר איז directed צו אים, און אונז דאווענען דורך די שופר, די שופר איז א instrument וואס מען דאווענט דורך דעם צו די אייבערשטער. דאס איז איין מהלך אין שופר. יא, און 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 די שופר איז אז זכרונות, זיכרון, יום הזיכרון מיינט יום הדין, ווייל דאס איז די key word פאר זיכרון איז דין, און פיין. ס'איז דא א אנדערע וועג פון שופרות, קען זיין דאס איז א step two, און דאס איז פון זכרונות, און דאס איז אז די שופר איז נישט directed צו די אייבערשטער בכלל, ס'איז directed צו אונז. אונז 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 רעדן נישט צו די אייבערשטער ביי זכרונות. ווייל ס'איז דא לכאורה א געוויסע הכרה פארוואס בין איך אין אזא mess בכלל. קען זיין די שאלה פון זכרונות איז, פארוואס בין איך אזוי desperate, פארוואס. פארוואס איז מיין לעבן בכלל הענגט אויף א אויף א פאדעם? אונז ווייס מיר, אשרי איש אשר לא ישכחך, אז די אייבערשטער בעצם פארגעסט נישט קיין מענטשן. די אייבערשטער פארגעסט ווען אונז פארגעסן פון אים. ס'איז דא, דאס איז די two way relation וואס אונז האבן פון די אייבערשטער. און די אייבערשטער, די אייבערשטער האט פארגעסן איז נישט אזוי ווי א מענטש, וואס א מענטש די default איז ער פארגעסט. די אייבערשטער איז כאילו כביכול איז דא א conscious decision אז מ'גייט יעצט פארגעסן פון דעם מענטש, ווייל ער האט פארגעסן פון מיך. יא, למה לנצח תשכחני, תעזבני לאורך ימים, מ'האט געזען די אלע פסוקים ולא זכר אדום רגליו, די משמעות איז ווען איינעם גייט שלעכט אין לעבן, ווען איינער האט א שוועריקייט איז ווייל די אייבערשטער כביכול איז נישט מטפל מיט אים, די אייבערשטער לאזט אים אפ, די אייבערשטער זאגט okay, דו ignore סט מיך, איך ignore דיך, דאס איז די relationship וואס די אייבערשטער האט, דאס איז א relationship וואס איז געבויט אויף שכחה, ס'איז געבויט, ס'הייבט זיך אן ביי די שכחה פון די מענטש, און דאס איז גורם א שכחה פון די אייבערשטער, אם תלכו עמי בקרי והלכתי עמכם בחמת קרי. אז די לעבן איז א מקרה, און ווען די לעבן איז א מקרה, איז פיין, ביסטו ביסטו under the law of the jungle. און וואס אונז ווילן מיר טון זכרונות, איז נישט סתם זאגן באשעפער גיב אונז א גוטע יאר, ס'איז דא אסאך א טיפערע נקודה, דאס איז אז אונז שרייען מיר נישט צו די אייבערשטער, אונז שרייען מיר צו זיך, הדירו שינה משנתכם, אז די שופר איז directed צו כלל ישראל און זאגט ונזכרתם לפני ה' אלקיכם, וועק זיך אויף, וועק זיך אויף און געדענק דיר די אייבערשטער, טראכט דיר פון די אייבערשטער און דורך דעם, דורך דעם וועסטו האבן וויפיל זיך, דעמאלטס, דעמאלטס איז די אייבערשטער דיך געדענקט. און און זכרה לי אלהי לטובה, דעמאלטס האט די אייבערשטער דיך, אויב אויב דו העסט דיך דערמאנען פון די אייבערשטער, איז די אייבערשטער דיך געדענקן, און דעמאלטס די אייבערשטער דיך געדענקן א גאנץ יאר, די און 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 דעמאלטס איז נישט אזוי ווייט די ווארט אז די די ענין פון זכרונות איז צו בעטן א גוטע יאר, ס'איז נישט די נקודה, די נקודה פון זכרונות איז אז די אייבערשטער זאל מיך אנקוקן, און דו קוקסט מיך אן בין איך גוט, איך care שוין נישט גארנישט, דאס איז נישט, וואס געשעט נאכדעם obviously אויב די אייבערשטער קוקט מיך אן גייט מיך זיין גוט, עס גייט זיין די בעסטע וואס איז possible. so די תפילה איז נישט איך בעט די אייבערשטער געב מיך א גוטע יאר, דאס איז די ערשטע מהלך, און קען זיין דאס איז טאקע step one, אז מען דארף טאקע בעטן באשעפער, מען דארף שרייען מיט די שופר ביז ס'קומט אן צו די הימל, און מען דארף שרייען באשעפער געב מיך א גוטע יאר, ובריות יפקדו לחיים ולמוות, איזה לחרב איזה לרעב, פיין. די צווייטע נקודה איז פשוט אז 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 אונז וויל מיר די אייבערשטער זאל טראכטן פון אונז, און איך וויל נישט זיין א אשרי איש אשר לא ישכח אשרי איש שלא ישכחך ונדם יתאמץ בך, איך וויל זיין אזא מענטש וואס איך טראכט וואס איך פארגעס נישט פון די אייבערשטער, און אויב איך פארגעס נישט פון די אייבערשטער איז דעמאלטס איז איז האב איך השגחה פרטית יעדע מינוט און די אייבערשטער איז איז כאילו involved און engaged און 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 ער קוקט מיך אן און ער פירט מיך מיט די רעכטע האנט. איז דאס איז די צוויי steps פון זכרונות. וואס זאגסטו? ניין, so ס'דא למשל זכר ל ס'דא, ס'דא די פסוקים פון תהלים, וואס איז די פסוקים פון תהלים? יא, וואס איז די צווייטע? ניין, so אונז גיימיר שוין זעהן, איך וויל אביסל אדורכגיין די פסוקים. זכר רצון ולא זכר מרחם השם, תרף נשיא רייב יזכור לעולם בריתו, ויזכור להם בריתו ונחם קרב חסדיו. פיין. so דאס זענען, מיין איך, די צוויי משמעות'ן פון זכרונות. ס'הייבט זיך אן אפשר ווען מ'שרייט צו די אייבערשטער מיט די שופר. און דארט איז זייער א direct plea וואס מ' direct די שופר צו די אייבערשטער, באשעפער העלף אונז. אונז זכרנו בזכרון טוב לפניך. ספר חיים ספר מעשים פתוחים לפניו, געדענק נאר די גוטע זאכן. און די צווייטע נקודה איז אז כאילו ס'איז נישט about די stuff, עס איז about מיך, געדענק מיך, קוק נישט אן, ס'קען זיין, איך האב א חבר הייסט יוסף בנימין, און ער געטענה'ט אז בעצם ס'ארבעט אזוי, ס'איז דא ווען די אייבערשטער געדענקט דיינע מעשים, איז דא ווען די אייבערשטער געדענקט דיך, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ס'איז אזוי, וואס אונז זאגן מיט זכרונות איז, אז די אייבערשטער זאל נישט געדענקן אונזער מעשים, געדענק, געדענק מיך אלס אן individual, געדענק מיך אלס א מענטש, ווען די אייבערשטער טראכט פון מיך איז מיך גוט, ווען די אייבערשטער טראכט פון מיינע מעשים, זעמער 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 אין א גרויסע פראבלעם. און ס'קען זיין אז די status quo איז אז ספר הזכרונות איז אז ס'עפנט זיך אויף און ספר חיים ספר מעשים פתוחים מלפניו. און וואס אונז בעטן דורך תקיעת שופר איז, focus נישט אויף יענץ, focus אויף מיך, געדענק מיך, זוכר הברית, געדענק מיך, געדענק די relation וואס דו האסט מיט מיך, און ממילא אויב דו געדענקסט מיך און דו ביסט conscious כביכול, דאס איז דעמאלטס איז מיר אלעס גוט. so, אונז זעמיר געגאנגען פון ערשט אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם. נאכדעם וואס מען האט ממליך געווען די אייבערשטער אויף זיך, שטייט מען לפני השם. מען שטייט לפני השם אלס איינער וואס האט, וואס קומט מיט הכנעה, מיט ביטול, מיט ביטול גמור, נאכדעם וואס ער האט שוין געזאגט מלכיות, און מען surrender ט אינגאנצן. און דעמאלטס שרייט מען ארויס א cry of help. און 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 ווי אונז האבן געזאגט על כל פנים איז דא צוויי אנדערע וועגן פון עס אנקוקן, און פארשטייט זיך מ'קען איינס ביי הויך שמונה עשרה און איינס ביי שטילע שמונה עשרה. איינס איז אז באשעפער געדענק, געדענק פארקערט, פאר'חתמ'ע מיך אויף א גוטע יאר, און די צווייטע זאך איז איך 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 דערמאן איך האב זיך דערמאנט אין דיך, און ממילא דו דערמאנסט זיך אין מיך, פארקערט איך וויל איך וויל לעבן א לעבן וואס איך טראכט פון דיך, איך וויל לעבן א לעבן ווי דו ביסט part פון מיין לעבן, און דורך דעם ונזכרתם לפני השם אלקיכם. און דאס יא, so דאס איז די שופר, again, די ערשטע שופר איז directed צו די אייבערשטער, די צווייטע שופר איז directed צו כלל ישראל, עורו ישנים משנתכם. און פון דארט גייען מיר צו שופרות. יעצט, שופרות האבן מיר אונז געזען אין די פסוקים אז, איז again, מען דארף עס איז זייער, וואס איז אביסל, מען דארף עומד זיין דא איז, אז whereas מלכיות האט א קלארע message, און זכרונות, זכרונות האט א קלארע message, שופרות in in of itself איז גארנישט. meaning, אזוי ווי מען האט געשמועסט פריער, שופרות איז arbitrary, ס'קען זאגן וואס דו ווילסט ס'זאל זאגן. so, ס'דארף די context. so וואס זענען די פסוקים וואס דורך דעם זאגט מען שופרות? דאס איז די פסוקים פון מתן תורה און פון ס'איז אזוי, די ערשטע פסוקים אין די תורה זענען פון מתן תורה, די פסוקים שפעטער אין נביא זענען פון קיבוץ גליות, און אינדערמיטן איז בחצוצרות וקול שופר. על כל פנים וואס מ'זעט דא א חשוב'ע נקודה איז, אז אין מלכיות אונז זעמער ממליך די אייבערשטער, אונז בלאזן די שופר, וימליכו העם ורבע את שלמה, יחי המלך שלמה. ווען מ'איז ביי שופרות שרייען אונז אדער צו די אייבערשטער אדער צו זיך אליינס, ביי זכרונות עורו ישנים משנתכם. שופרות איז לכאורה א גאנץ אנדערע מעשה, שופרות איז לשמוע קול שופר. לכאורה די נקודה איז אז די שופרים ביי מתן תורה און די שופר ביי קיבוץ גליות איז נישט קיין שופר וואס אונז בלאזן, ס'איז א שופר וואס אונז הערן. און און יעדער איינער ווייסט די בעל שם טוב זאגט אז בת קול יוצא מהר חורב וואס זאגט יעדן טאג שובו בנים שובבים, יא פרעגט די הייליגע בעל שם טוב ווער הערט די בת קול וואס איז די point? די יעדע איד וואס האט א הרהור תשובה הערט די בת קול. יעצט בעומק אבער, די בת קול גייט אייביג, דו דארפסט נאר זיין אין א position ווי דו לייגסט דיך אין א position עס צו הערן, right? די אייבערשטער האט געבלאזן שופר שוין ביי מלכיות, פאר דעם אויכעט, אונז האבן עס נאר נישט געהערט ווייל אונז זעמיר נישט געווען אין יענע position, אונז דארפן זיך עפענען, נאכדעם וואס דו זאגסט מלכיות, און נאכדעם וואס דו זאגסט זכרונות, בפרט ווי מ'זאגט שפעטער אז ס'מיינט אשרי איש שלא ישכחך, אז דו האסט דיך דערמאנט פון די אייבערשטער, ונזכרתם, דו האסט דיך דערמאנט, אויב דו האסט דיך דערמאנט פון די אייבערשטער און דו שטייסט לפני השם, יעצט עפענסטו דיין אויערן און זאגסט לשמוע קול שופר, און יעצט הערסטו ווי די אייבערשטער בלאזט שופר טאקע פון הר חורב, יא די אייבערשטער בלאזט שופר, די שופר פון מתן תורה, און און די שופר פון קיבוץ גליות, meaning דו elevate סט דיין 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 consciousness בעצם צו א פלאץ ווי נישט דו רעדסט, ווי ווי דו הערסט, און און דו הערסט, עס איז עס איז בעצם לכאורה די אנדערע האלב פון זכרונות, יא meaning אז די איד זאגט פאר די אייבערשטער איך גיי טראכטן פון דיך, און איך בין נזכר אין דיך, און ביי שופרות בעצם הערט מען ווי די אייבערשטער רעדט צוריק, ווייל אזוי ארבעט עס, ווען דו עפענסט דיינע אויערן צו טראכטן פון די אייבערשטער, איז דעמאלטס וועסטו הערן ווי די אייבערשטער רעדט צוריק, און די די נקודה פון שופרות איז אז א איד שטייט נישט פאר די אייבערשטער אלס אן individual, ער שטייט פאר די אייבערשטער מיט די גאנצע collective memory פון פון מתן תורה ביז קיבוץ גליות, און דו קומסט אן צו די אייבערשטער און און מורא'דיג connected בעצם, meaning connected פון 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 די dedication און די loyalty פון אלע אידן, יעצט אונז זעמיר זייער careful ביי מלכיות זכרונות שופר נישט צו זאגן קיין negative פסוקים, so וועגן דעם די פסוקים וואס מ'זאגט איז מתן תורה, קיבוץ גליות, אבער ס'איז דא כל מיני רמזים וואס פון מלחמה, פון די חורבן בית המקדש וואס רבי סעדיה גאון ברענגט, זאכן וואס אונז זאגן נישט, אבער ס'איז זאכן וואס אונז טראכטן, ווייל אונז גייען מיט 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 יענע שופרות, אונז גייען מיט ווען מיט אונז האבן געהערט יענע שופר אויכעט, ס'איז דא א געוויסע connection וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער דורכאויס יעדע מצב, און ס'איז אונזער loyalty און אונזער dedication און די fact אז אונז זעמיר נאך דא צו הערן די אייבערשטער'ס שופר און צו בלאזן אונזער שופר אינצווישן, אינצווישן די שופר פון מתן תורה און די שופר פון קיבוץ גליות, דארט איז ווי אונז רעדן און אונז און דארט איז ווי די אייבערשטער הערט אונזער שופר. so שופרות איז איז א sort of א שמועס וואס אונז האבן מיט די אייבערשטער, וואס נאכדעם וואס אונז האבן געזאגט זכרונות זעמיר אונז אפן צו הערן ווי די אייבערשטער רעדט, און די אייבערשטער רעדט צו אונז, און די אייבערשטער זאגט אונז שובה אלי ואשובה אלי ואשובה אליכם, און די אייבערשטער רעדט צו אונז, די אייבערשטער, די אייבערשטער קול גדול ולא יסף, יא די קול גדול פון מתן תורה האט זיך קיינמאל נישט אויפגעהערט, און אונז דארף מען זיך נאר עפענען צו דעם. So, נאכדעם וואס מ'האט געזאגט זכרונות, הערן אונז די שופר פון די אייבערשטער, און אונז זעמיר נזכר פאר די אייבערשטער, און און so ווען אונז בלאזן שופר ביי שופרות, אין א certain sense הערן אונז אונז בלאזן נישט שופר, אונז הערן שופר. און אונז הערן די אייבערשטער שופר, אונז ווערן עס אלע מיט הערן די אייבערשטער שופר. So, דאס איז פחות או יותר וואס אונז האבן געשמועסט בנוגע צו מלכיות זכרונות שופרות. So, איך האף ס'דא מער סדר יעצט. פארשטייט זיך ס'איז דא נאך זייער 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 אסאך צו רעדן, און אונז גיימער שוין, so מ'גייט stop ן, מ'גייט מאכן א coffee break, מ'גייט צוריק קומען, און מ'גייט discuss ן אפאר נאך אפאר נקודות אויף ראש השנה. נקודות וואס מ'קען טראכטן וועגן, איך האף צו נעמען א פסוק פון מלכיות זכרונות שופרות, one of each, און discuss ן און זען וואס מ'קען דארט עומד זיין, א נקודה וואס reflect די גאנצע ענין פון מלכיות זכרונות שופרות, און זאל מיר אלע זוכה זיין צו באמת קענען דאווענען מלכיות זכרונות שופרות, בלאזן שופר, הערן שופר, און יא ווייל ס'איז דא די מצד אחד אונז מאכן א ברכה לשמוע קול שופר, און דאס איז נישט נאר די שופר פון עורו שינה משנתכם, דאס איז אויך די שופר פון די אייבערשטער פון די קול גדול ולא יסף, מצד שני אונז בלאזן אויך שופר, און בחצוצרות וקול שופר ראיית פני מלך השם, און ונזכרתם לפני השם אלקיכם, איז דאס זענען די זאל מען זוכה זיין. איז אויס? נאכנישט.